Comme Ulysse, vieux matelot, je suis de retour sur mon île. Sur le golfe, au-dessus du flot, un oiseau blanc vole, gracile. Je suis de retour sur mon île, mon point d'ancrage, mon toujours. Un oiseau blanc vole, gracile, fleur dans le ciel des plus beaux jours. Mon point d'ancrage, mon toujours. Je suis un pin sur ses racines, fleur dans le ciel des plus beaux jours. Un beau nuage vaticine. Je suis un pin sur ses racines, dans la montagne et ses échos. Un beau nuage vaticine dans ses filaments amicaux. Dans la montagne et ses échos, j'écoute le chant de la terre. Dans ses filaments amicaux, la vague revient de la mer. J'écoute le chant de la terre dans les harmoniques du vent. La vague revient de la mer, pailletée de soleil levant. Dans les harmoniques du vent, une plaie vive en ma mémoire, pailletée de soleil levant, chante une femme en robe noire. Une plaie vive en ma mémoire s'est refermée au fil de l'eau. Chante une femme en robe noire, comme Ulysse, vieux matelot. Oui, un ciel d'avant les douleurs, un ciel lavé d'azur et de sel, un ciel qui penche doucement sur les vallons d'ombre et d'olive, un ciel si vaste que l'âme y trouve sa maison. Il est là, posé sur les épaules du monde, comme un châle léger, comme un souffle
immense et retenu. Et l'on croirait qu'il veille éternellement sur les collines patientes et les silences habités de la Balagne. La lumière glisse sur les toits clairs, s'attarde au seuil, s'allonge dans les lauriers, éclaire un visage d'enfant ou le pli d'un drap suspendu. Elle parle bas, la lumière. Dans cette terre où tout est chant, discret et présence cachée. Ici, les villages semblent naître de la pierre elle-même, et le vent, par moments, suspend son pas pour écouter l'eau qui coule au lavoir, ou la plainte douce d'un accordéon solitaire. Ô ciel de Balagne, céleste sentinelle aux couleurs de pain chaud et de ciel pur, tu te tends de Calenzane à Pigne, de Monticello à Lumio, comme une aile ouverte. Tu épouses les courbes du monde et celles du cœur, et sous ta garde, les jours passent en paix, même lorsqu'ils se teintent de deuil. Et parfois, lorsque le soir descend lentement, que le maquis exhale ses parfums de ciste et d'immortel, que l'ombre gagne doucement la mer, alors, sous ce ciel immense, on sent se lever un souffle ancien, une tendresse grave, une mémoire d'enfance que rien n'efface. Car ce ciel est plus qu'un ciel, il est un chant, il est un ex-voto suspendu au front du jour, un poème que nul ne sait écrire, sinon la terre elle-même. J'ai trouvé dans un vieux carnet une feuille de tiare, fanée, mais intacte, comme un mot qu'on n'a jamais dit et qu'on reconnaît. Sous la pluie fine des frangipaniers, le nom d'un pays sans carte m'est revenu en rêve. Il sentait le bois chaud et l'érosion douce des songes. J'ai conservé les ombres des palmes, non leurs contours. Ce sont elles qui m'abrite. Entre deux pages blanches, j'ai glissé une tige d'oubli et elle pousse. Le vent a volé mes carnets, mais il m'a rendu ce que j'avais écrit sans le savoir sur le sable effacé
une empreinte de plantes marines et cette phrase: tu étais là avant la mémoire. Je n'ai pas parlé, mais le tiare a fleuri. L'oubli est un jardin sans portail. On y entre sans le vouloir. On en ressort parfumé de ce qu'on n'a jamais su. Le prince d'autrefois avait gravé son nom sur une feuille de bananier. La pluie a tout lavé, sauf l'idée d'un nom. Des années ont passé, des années ont passé. Il l'avait croisé par hasard. Ou bien était-ce le hasard qui s'était préparé de longue date, tissé d'anciennes promesses, d'adresses jamais jetées. Un soir de janvier, entre deux vitrines de librairie et un café tiède, elle marchait, robe droite, manteau beige, une écharpe nouée comme autrefois. Elle tenait un enfant par la main. À son bras, un homme élégant, solide, souriant. Son mari peut-être, son mari. Il l'appela pas, il ne bougea même pas. Il resta là, sur le trottoir, abrité sous le vent d'un cinéma art et essai, les yeux fixés sur les pavés mouillés. Le bouzouki vibrait encore dans un repli de sa mémoire. Il pensa à Delos, à Lindos, à Sini, au cri des mouettes au-dessus de Naxos. Il pensa au Asapiko, cette danse qui commence lentement comme un secret et qui finit dans le tumulte. Elle passa sans le voir. Ou peut-être que si. Peut-être que dans le battement très léger de son épaule, dans ce pas ralenti une seconde, il y avait un adieu infime, mais offert. Il rentra seul, plus vieux, plus calme. Dans sa chambre, au mur blanc, il posa un disque grec sur la platine. Les premières notes du baglama pincèrent le silence. Il se leva, pied gauche, pied droit,
Un pas, encore un, et dans l'appartement désert, il dansa le Assapiko pour elle, pour lui, pour ce qu'ils avaient traversé sans le nommer. C'est pas difficile, hein? Et ça le fait, vous allez voir. Je nage dans tes yeux au filament de flammes, où dansent des soleils à se chauffer le cœur. Matelot rescapé des mers des sept douleurs, en bouchon ballotté sur l'écume des larmes. Tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit. Si vous n'y prenez garde, vous serez à jamais prisonnier du donjon. Je tiendrai dans mes mains votre cœur sauvageon, jusqu'au matin blanc où viendra la Camarde. Tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit. Vous saurez la blancheur de ma peau, soit sauvage, où courra le frisson de nos jours, de nos nuits, son goût de calisson, d'amandes et de miel, ma source et sa fraîcheur. Tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit. Vous aimerez mon rire, qui viendra se mêler à mon chant andalou, lorsqu'en nos heures bleues, venus à pas de loup, vous serez condoliés sous le pont des soupirs. Tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit. Vous connaîtrez la houle de mes hanches de lait, de mon flanc amoureux, les monts et les vallons, le paysage heureux de mon plus bel automne, où le désir roucoule. Tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit. Qu'est-ce que vous m'avez dit? Vous serez sous le charme des contes oubliés, des 1001 nuits, en danseuse sacrée, sous la lune qui luit, je viendrai sous un voile, et vous rendrez les armes. Tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit, tu m'as dit. Entendez le murmure qui me mène vers vous, des portes du sommeil et du rêve embrumé, jusqu'aux rayons vermeils. Écoutez la ria monter dans la ramure, c'est le son de ta voix, même dans tes silences qui planent sur ma vie, qui riment sur le temps, et ces échos lointains, volant au vent d'autant, me ramènent vers toi jusqu'au creux de l'absence. Tout était encore silence. Les feuilles frémissaient à peine sous le souffle d'un zéphyr tendre, chargé d'un rien de sel, d'un soupçon d'hibiscus écrasé. Les enfants dormaient. Le lait montait dans les tasses émaillées. Et les oiseaux, paresseux aussi, retardaient leurs cris du matin.
J'interroge la mer, j'interroge le ciel, perdu dans les nuées, emporté par le vent. Je sens mon tréfonds battre ce cœur fervent, celui qui bondissait pour tes yeux arc-en-ciel, tant suspendu. Embarqué pour 2 ans, une croix sur le rôle. Partir sur un zéphyr aux errances de mer et se laisser bercer dans le bleu outre-mer. Rivages égéens et blanches acropoles. Oh, mur immaculé, mur immaculé où s'accroche une treille. Oh, le bleu du cobalt où se noient les maisons, ce goût de résina à perdre la raison, et le assapico jusqu'à l'aube vermeille. L'oubli dans les embruns en reprenant la nage, l'immaculé sillon des nostalgies féroces, les doigts gercés, crispés, coups de lames atroces, sous les hurlements fous d'un maître d'équipage. Les ruelles des ports, les filles d'abordage, les lignes de survie, crochées aux zincs d'un bar. Hier à Santiago, demain à Zanzibar, sous les néons tremblants de tristes sabordages. Querelles de comptoir sur des tabourets ivres, quelques billets jetés aux filles exotiques, et le tout-guide du bord et ses antibiotiques. Passé à la compta, griffonné sur le livre, c'est le chant de la mer, ce vent qui me tourmente. Oh, ces rides creusées de tabac et de sel, tous les sillons de vie, de rire fraternel, tendresse de nos rois sous la vague démente, le sac du matelot tassé lourd, sur l'épaule quelques dollars froissés, traînant au fond des poches, debout à la coupée, bonnet sur la caboche, et au plat-bord mouillé, une main qui s'accroche. Métèque à mon départ, Métèque à l'arrivée, humide, le caban, quelques pas sur le quai, salut la compagnie, au fond du bistrot-quai, la bolée de vin chaud pour souder les rivets, tant suspendu dans cette maison vide où tu chantais le soir. Quelques roses fanées ont veillé ton absence. Il n'est plus de présent, plus de cap d'espérance. Je suis seul. Il est tard, pétunant dans le noir. Les notes du tango flottaient dans l'air humide, les ruelles du port. Les notes du tango flottaient dans l'air humide des ruelles du port et s'envolaient du bar dans les relents de bière et d'anisette.
Un danseur mal rasé risquait 3 pas sur la piste vide au bras d'une brune. Et le bandoneon pleurait l'exil. Sous les néons tremblants au spleen du matelot, visages émaciés, tristesse de comptoir, j'étais le figurant du zinc humide où s'étalaient billets froissés, mouillés, anacontes des gerbes à venir. Et le bandoneon pleurait l'exil. Ailleurs, une autre vie. Ailleurs, une autre fille. Mais toujours dans l'air humide du port, de bistrot latino, en bouge de manille. Et cet air de tango, comme un parfum sur la peau moite et grave des putains. Et le bandoneon pleurait l'exil. Bourlingueur embarqué sur un tabouret ivre pour quelques billets verts. Une autre vie, un autre port, et toujours cet air de tango. Tu disais que le vent t'appelait plus fort que moi. Je n'ai rien dit. J'ai rangé les draps, refermé les volets. Le chat est resté. Le silence aussi. Je t'ai vu t'éloigner, pas seulement du quai, de nous, de celui que tu aurais pu être si tu étais resté. Je t'ai écrit 3 lettres. La première a coulé dans l'encrier. La deuxième a brûlé dans la dernière flambée. La troisième, c'est celle-ci. Et elle ne partira jamais. Les enfants des autres jouent sur la grève. Moi, j'attends la marée, même morte. Et je te revois parfois, un fantôme, une rumeur de pas mouillés sur le carreau, une rumeur de pas mouillés sur le carreau.